Vaatame, mis see nädal siis meile toob. Ma olen siis selgeltnägija, kui sa mind veel ei tea, ja töötan juba aastaid ühel maailma suurimal selgeltnägijate platvormil Mystic Sense. Eestis tagasi olen nüüd 1,5 aastat, nüüd siis jagan siin oma lugemisi. Nii et tere tulemast kanalile ja vaatame, mis siis see nädal toob. No esiteks on hästi palju eraku energiat, ehk siis see võimaldab sul saada üle sellisest tundest, et kõik on liiga palju ja see on eluterve, kui sa paned oma piirid paika, sest vastasel juhul sa lihtsalt tunned ennast täiesti läbipõlenuna ja see on okei. Ära tunne ennast selle pärast suvi halvasti. Näitab siin, et sisimas sa tahad tegelikult fortune, tahad sellist rikkust ja et õnn sind saadaks ja on raske lähedastele kommunikeerida ja sageli ongi nii, et kui sul läheb elus hästi, siis lähedased kõige vähem toetavad seda. Sest neil on sellega raske toime tulla, nad on sellest trigerdatud, sest kui sina liigud edasi ja nemad ei liigu, siis te tegelikult ju kaugenete üksteist ja nad ei taha ju, et teie vahel tekiks lõhe. Et siis see alateadlik sinu tagasi tõmbamine võib juhtuda, aga sinu ees on uued uksed valla, et ära luba sellel varjatud lojaalsusel ennast tagasi tõmmata. Praegu on selline oluline hetk ja alati mõtle sellele, et isegi kui sa kaugened oma lähedastest kollektiivina, meie kõik tõuseme, kui meie energeetika tõuseb, ehk siis kui sina liigud kõrgemale, siis on neil võimalus sinuga ühineda. Kui sina kõrgemale ei liigu, siis nemad ammugi seda ei tee. Nii et see annab ka neile parima šansi. Tuleb vahest aktsepteerida seda, et igaüks valib ise, kus ta oma eluga parajasti tahab olla. Aga võimalus on olemas. Kui sinu jaoks avanevad uksed, siis saad sa neid ka teistel avada. Sel nädalal siis avanevad sellised uksed, mille vahel sa oled justkui pikalt pendeldanud 2 otsuse vahel, 2 valiku vahel, 2 inimese vahel. Üks neist ei pane sind ennast eriti hästi tundma. Seal on isegi mingisuguseid sõltuvuslikke aspekte, et sa oled sellest sõltuv millegi pärast. Kas siis see annab sulle enesekindlust või mingit turvatunnet või tuttavalikku tunnet. Aga teisel pool siis seisab sinu enda autentsus. Ehk siis valik, mis laseb sulle ennast päris iseendana tunda. Ja kui sa elus selle valiku teed, siis sa liigud elus edasi ja näitab siin ka uut tiimi sinu ümber, kes siis tee sinu ellu leiab. Väga palju räägitakse praegu siin suhteprobleemidest, et kui on sellised suhted, kus sa tahadki tegelikult üksi olla, pigem kui rääkida ja tunned, et kõik on liiga palju, sa pead oma müürid ette panema, siis kui see tuleneb sinust, sest see on üldine lugemine, siis otsi endale mentor, kes aitab sul paremini suhelda ja paremini ennast väljendada. Ma olen ka siin, kui sul on lugemist vaja, võid pühenduda, aga mentor on väga oluline. coachmefree.com, sealt saab ka tasuta ingliskeelsed mentorid, et sa teaksid. Ja on vaja sellist sisemist balanssi suhtlemise ja eraklikkuse vahel. Et see on selline peenmäng, aga sel nädalal sa pead sellega tegelema. Ja näitabki, et suhted, kus suhtlus ei voola, tegelikult ei teeni sind, et sa oled valmis keskenduma sellele, mida sa päriselt tahad, eriti just professionaalses ja karjääri mõttes. Nii et vali siis fokusseerida nendele inimestele, kes just selles osas kaasa aitavad ja sulle kaasa elavad. Et see ei ole nädal, mil oma suhteprobleeme lappida või sugulastega kokkutulekut pidada, et on pigem karjäärilaine. Et praegu on sinu enda jaoks väga oluline hetk, mis on sinu järgmised sammud sinu edasiseks eluks. Jällegi siin suhete tasandil siis tuuakse ka välja, et igasugused sõltuvuslikud mustrid. Näiteks, et ma olen sõltuv sellest, mida tema minust arvab. Kas ma ikka meeldin talle, kas ma olen piisavalt ilus, kas ma olen piisavalt atraktiivne, kas ma teen tema jaoks piisavalt, et ta mind märkaks. Tegelikult sõltuvuslik suhe, ehk siis sinu väärtus on sõltuv selle teise inimese otsusest siis justkui. Vaata pigem selle tunde sisse, miks sa tunned, et sa ei ole piisav selle inimeseta. Sest kui sa selle koha ära lahendad ja ise enda jaoks piisav oled, siis sul tegelikult ei ole seda sõltuvussuhet enam vaja. Sind kutsutakse tõesti autentsuse lainele. Praegu toetavad sind ainult sellised suhted, kus on tõesti sügav ühendus, mitte lihtsalt selline üksteise arvustamine, hinnangute andmine, võistlemine, vaidlemine. Kui inimesed vaidlevad, siis tegelikult nad ju võistlevad üksteisega. Kelle sõna peale jääb justkui või kellel on õigus või kellel on raskem või kes tegi rohkem. See on tegelikult võistlemise energia. Et see ei ole samas tiimis olemine. Nii et vaata üle oma suhted, mitte siis ainult romantilised suhted või kõik suhted ja vaata, et millised suhted tood sulle õnne. Kui sa oled näiteks mingi inimesega koos, kas siis su päev läheb hästi pärast seda või oled täiesti väsinud või imelikud asjad hakkavad juhtuma, sest et see energia, mis sa sealt kaasa võtad, tegelikult käib ju sinuga kaasas siis. Muidugi on tehnikaid, kuidas energiat puhastada,
kui sa neid soovid, siis anna teada, ma võin neid jagada või siis TikTokis on mul mõned videod ka sel teemal. Igal juhul igasugused suhtlusprobleemid tulevad fookusesse just selle tõttu, et sul ei ole enam aega tegelikult nendega tegeleda. Nüüd on vaja balanss leida, sest sul on suuremaid asju siin teha, kui lihtsalt mingisuguste asjade kallal näägelda. Romantilised suhetes samamoodi jälle, samad kaardid, et igasugused hirmud tulevad esile, et kui ma suhtlen, kas siis mind kuulatakse, mõistetakse, kas ma üldse saan midagi öelda, kas ma saan isegi need sõnad suust välja või jään ma üksi või peaksin äkki üksi olema. Mingid sellised kohad tulevad esile. Õnnelikes suhetes muidugi me seda otseselt ei vaata, laske edasi, aga me vaatame, et kui on mingisugused sellised konarlused, et see müürid jälle üleval, see tunne tuleb suhetes tohutult esile. Ja kui on sellised suhted tõesti, kus tunned, sa pead kogu aeg oma müürid üles panema, et lihtsalt ennast rahulikuna tunda, siis ilmselt on aeg edasi liikuda. Elu poole, kus sa saad oma saavutusi tähistada, ilma et su partner sulle kaiked kodaratesse viskaks või kade oleks või sind väiksemaks teeks, on aeg särada. See tuli juba eelmisel nädalal ka, et aeg särada, mitte ennast enam tagasi hoida, mitte lubada ellu inimesi, kes sind tagasi hoiavad. Vallalised, siis siin on mõned asjad, mis hakkavad esile tulema sel nädalal. Sinu ellu võivad tulla tagasi või siis võivad tulla ka uued sellised sõltuvussuhted, igasugused toksilised mustrid, mis panevad sind tundma, et see ei ole piisav. See võib tulla ka sinust endast. Kui sul endal pole tegelikult enesearmastust, siis iga väike asi võib sulle mõjuda nagu mingisugune kriitika. Nii et vaatleks, see tuleb teisest inimesest ja tema energeetikast. On see varjatud mingisugune selline kriitilisus ja kohtumõistmine või tuleb see sinu enda seest. Aga nii ehk see toob esile mingit viha, et miks mina ei saa õnnelik olla, miks mul ei saa olla seda happy ever after tunnet. Aga see on suurepärane võimalus sellesse vaadata, et mida sul on vaja, et see üldse saaks sinuga olla. Tuleb võtta vastutus selle eest. Me ei saa elus seda, mis on õiglane, vaid saame selle, mida me aksepteerime. Nii et otsusta siis ära, mida sa aksepteerid ja mida mitte. Ja kui miski ei ole sulle sobiv, see on mingi toksiline, hävitusliku energiaga mingi suhe, siis kas sellel on mõtet? Näitab, et kui on lihtsalt kireenergia, intensiivne, selline elev, tegelikult see on varjatud ärevus. Ära valeta endale, et lihtsalt oma elu huvitavamaks teha. Otsi stabiilsust, kui selleks valmis oled. Siin näitab, et oled. Aga igal juhul sulle tuleb ka mingeid sõnumeid, tundub, viitab lapsepõlvele. Keegi lapsepõlvest või lapsepõlvega seonduvad mingid asjad, mis toovad sus esile stressireaktsiooni. See lapsepõlve teema toob sus esile sellise tunde, et sa tahaksid üksi olla tegelikult ja üksinda aega veeta. Et kõik on liiga palju, tahaks müürid ette panna ja kuskile edasi liikuda. Ja see on okei, kui sinu ümber ei ole väga hea ja toetav õhkkond, see on täiesti eluterve. Aga kui sinu ümber on sellised inimesed, kes sind tõesti toetavad, siis katsu valikuliselt oma müürid siis alla lasta kas või. Et ma näen siin, et lihtsalt see toksiline energia tahab tulla läbi, et paistab, et see on tark, et su müürid on nagu sinu kaitseks. Et see, kes on ära teeninud selle, et sinu ligi pääseb, siis see ainult pääseb ligi, see on okei. See nädal otsi kontakti inimestega, kes siis ei kanna kaasas vanu konflikte, vaid selle asemel on diplomaatilised, rahulikud. Siin on veemärgid, veemärkidega ühendumine, veevalajad, kalad, vähid, et nendega on väga rahustav sel nädalal. Nii et siin on sellist rahustavat energiat on vaja, mitte sellist äkilist ja ärevat. Rahaasjades tulevad ka täpselt samad kaardid, ehk siis energia kannab kõigile elualadele. Ma võin seda kaardipakke ju segada, aga ikkagi tulevad samad kaardid. Ehk siis eluterve edasiliikumine tähendab, et sa ei lähe kaasa igasuguse uitmõtte ja sellise kireenergiaga. Et nüüd tuleb äkki mõte, ma investeerin sinna, saan maru rikkaks, väga tore, ära valeta endale. Kui miski tundub liiga hea, siis tavaliselt see ongi rahaasjades. Nii et pigem siis rihi stabiilsusele kui get rich quick skeemidele. Siin viitab sellele, et tuleb mingisugune mentorfiguur või keegi, kes on siis suur ekspert ja soovitab sul millessegi investeerida või kuidagi oma raha paigutada, et ruttu võistelda teistega. Aga vaata järgi, kas ta ise on sellesse investeerinud, kas ta ise on seda teinud või ta ainult räägib sellest. Et see on alati hea viis kellegi tausta ja tema jutu tagamaad kontrollida. Selle asemel, isegi kui see tundub rumal, et sa jääd mingist võimalusest ilma, lase ennast millessegi mässida, millessegi sisse rääkida. Üleüldiselt on selline nädal, kus sinu hirmud tulevad esile
just suhtlusprobleemide osas, et kuidas ma suhtlen, kas ma saan suheldud, kas ma saan räägitud, mis mul on vaja, saad küll, ära muretse. Kui ei saa nende inimeste, kes su elus on, siis on aeg leida uued mõttekaaslased, sest uued uksed on avanemas. Usalda, et sa saad kõik räägitud, mis sul on vaja. Ja eluterve edasiliikumine on selle nädala energias just autentsuse suunas ja sellise stabiilse seisundi suunas iseenda sees, nii vaimselt, füüsiliselt kui mentaalselt. Siis selle nädala energiat, kui sa tahad endale oma lugemist, siis annad teada, aga seniks mõnusalt ja nädala jätku.